Búgingi konu drenaj túrleri hám sistemaları, yaǵnıy drenaj túrleri hám sistemaları ózgeris qoyayıq. Drenaj sistemaları artıq suvları etken bir shekilde yönetme ve topıraqların optimal nem seviyesini qorumaq ushın tasarlanmış karmashıq bir muhendislik chózimdir. Yaǵnıy jer astı izey suvları, ya, jer astı izey suvların bir tárepke qaray jóneltip, jer astı, mısalı, quramalı muhendislik, injenerlik tarmaqları bolıp esaplanadı. Yaǵnıy topıraqtıń nem seviyesini optimal túrde uslap turıw, yaǵnıy normal halatın uslap turıw ushın bizlerge kerek sistema bolıp esaplanadı. Drenaj sistemanıń birleshenleri bar, yaǵnıy komponentleri, quram bólimleri. Birinshisi qurıtıwshı aǵılar, toplanan suwı uzaqlashtıran aǵılar, ózettiń quyıwları ve pompa stacionları. Qurıtıwshı aǵılar bular qurıtıwshı tarmaqlar, yaǵnıy qurıtıwshı aǵılar bular jer altı suwı toplamaq ushın qollanılǵan buwıw xatları, truba liniyaları, yaǵnıy truba liniyaları arqalı suwlardı alıp shıǵıp ketiw ushın mólsherlengen sistema. Ekinshisi, toplanan suwı uzaqlashtıran aǵılar. Bular toplanan suwları güvenli bir yere tashımaq ushın kerek. Yaǵnıy sol mına trubalardan jıynalǵan suwlardı basqa kanallar arqalı isenimli jerlerge uzaqlastırıw, yaǵnıy. Keyingisi, gózettiń quyıwları, yaǵnıy bul sistemalarınıń güvenli çalışması ushın yapacaq bir sistema, yaǵnıy sistema çalışmasın kontrol etiw ve baqım saqlamaq, yaǵnıy texnik xızmet kórsetiw ushın arnalǵan qubırlar, quyıwlar, bular qudıqlar dep aytamız. Quyıwlar. Pompa stacionları, yaǵnıy pompa stacionları bular nasos stanciyaları. Pompa stacion dep aytamız. Suw seviyesin túshirmek ve toplanan suwların shıǵarmaq ushın xızmet ediyor. Yaǵnıy pompa, nasos stanciyaları mına izey suwların nasos arqalı tartıp alıp hám qala sırtına, isenimli jerge, yaǵnıy qala aymaǵınıń sırtına shıǵarıp jiberiw ushın kerek bolatuǵın sistema. Yaǵnıy bular nasos stanciyalarsız jumıs isley almaydı. Yapısal ózgeliklerine kóre drenajdıń túrleri bar. Olar, birinshisi, açıq drenaj. Bular basit bir kanal veya hendek şeklinde yapılır. Yaǵnıy açıq drenaj, bular ashıq drenaj túrleri. Basit bir kanal veya hendek şeklindegi yapı, ápiwayı bir kanal hám truba liniyası kórinisindegi tarmaqlar. Keyingisi, kapalı drenaj, jabıq túrdegi drenajlar bular. Sızdırıcı malzemelerle dolu hendekler, yaǵnıy sızdırıcı, sińdiriwshi, sızatuǵın suwlar dep aytamız ǵoy, izey suwlardı, sızıp keliwshi dep aytıladı. Yaǵnıy uzaq waqıt bir liniyada sızıp, suwlardıń jıynalıp qalıwınıń saqlanıp qalıwı, yaǵnıy bular kóbine dáryaǵa jaqın bolǵan jerlerde boladı, sızdırıwshı suwlar degen. Yaǵnıy qansha olardı jabıq drenaj, ashıq drenaj, qaysı drenaj túri menen bolsa da, qansha sol suwlardı jıynap alǵanımız benen, olar báribir ornın toltırıwshı izey suwlar bolıp esaplanadı. Túsinikli ǵoy? Yaǵnıy sızdırıwshı malzemeler dolu hendekler. Dikey drenaj úshinshisi. Dikey drenaj bular vertikal drenaj túrleri. Dikey dep aytamız. Dikey kuyu sistemi aracıyla suyu azaltmaq. Yaǵnıy vertikal trubalar arqalı suwlardı azaytıw ushın qollanamız. Tórtinshisi, galereya drenajı, jer astı yolları sheklindegi karmashıq sistemler. Galereyalıq drenajlar, esitiwińiz bar, ya? Galereyalıq drenajlar men esitiwińiz bar ma? Yaǵnıy galereyalıq drenajlar kóbinese, çoğunlıqla, шehir dışarısında, yaǵnıy basqa mámleketlerde, shet el mámleketlerde kóplep qollanıladı. Házir aytıp ketemiz olardı. Dikey kuyu sistemi, vertikal, sol jer altı yolları sheklindegi, yaǵnıy jer astı jollarınıń astındaǵı trubalardıń, trubalar sistemasındaǵı islep baratuǵın drenaj sisteması. Besinshisi, yerel drenaj, yaǵnıy mahalliy, jergilikli drenaj sisteması. Yerel drenaj bazı bina ve yapılardı qorumaq ushın kerek, yaǵnıy bazı bina, hár qanday bir binanıń, yaǵnıy bir inshaat ushın jumıs isleytuǵın drenaj sisteması, yaǵnıy jergilikli dep ózi aytıldı, ya, yerel drenaj dep. Durıs pa? Açıq drenajǵa endi dónsek, açıq drenaj basit ve geçici chózim qollanıladı. Yaǵnıy basit, ápiwayı hám waqtınshalıq sheshimler bolıp esaplanadı ashıq drenajlar. Yaǵnıy ashıq drenaj, açıq bir kanal veya hendek sheklinde degende, eń pásek drenaj yabısıdur. Yaǵnıy ashıq kanallar arqalı, yaǵnıy ashıq kanal kórinisindegi drenaj sisteması. Bunlar shehir dısharısında qollanıladı, chunki shehir icherisinde kalabalıq ulında, yaǵnıy qalanıń sırtında qollanıladı, tek ǵana qalanıń ishinde jámiyetlik jerler kóp bolǵanı ushın hám xalıqtıń, ne deydi, tıǵız, intensiv xızmet háreket etkenliginen olar tehlikeli bolıwı múmkin, yaǵnıy опасный bolıwı múmkin. Bunlar geçici bir bina olaraq, yaǵnıy waqtınshalıq bina bolǵannan keyin, múmkin ullı zamanda olardı kapalı drenajǵa değishtirmek múmkin. Yaǵnıy, eger múmkin bolǵan waqtında ashıq drenajlardı, eger sol jerlerde xalıqtıń sanı kóbeyip, qalanıń sırtı, mısalı, qalanıń liniyası bar ǵoy, sol drenajǵa shekem baratuǵın bolsa, bulardı jabıq drenaj túrine aylandırıp jiberiw ushın da kerek boladı. Yaǵnıy sol ushın qala sırtında ashıq drenaj túrlerinde paydalanadı, eger adamlar kóp júrmeytuǵın jerlerde. Sonrası kapalı drenaj, etkili ve sürdürülebilir kurma. Jabıq drenajlar nátiyjeli hám turaqlı bolıp esaplanadı, yaǵnıy turaqlı qadaǵalawshı drenaj túri. Onıń ózi bólinedi: basit kapalı drenaj ve kapalı boru drenaj. Yaǵnıy ápiwayı jabıq túrdegi drenaj hám kapalı jabıq túrdegi trubalı drenaj bolıp esaplanadı. Dikey duvarlı emici malzeme ile doldurılmış bir transheyeden oluşur. Yaǵnıy, mına jerde kórip tursız, ózine sińdiriwshi materiallardan quralǵan ápiwayı jabıq túrdegi drenajlar. Yaǵnıy, bul jerdegi materialları suw sińdirip alıwshı materiallardan paydalanadı. Bul kóbine jańaǵıday shehir dısharısında bolıwı múmkin. Yaǵnıy, qalalardıń sırtında boladı. Kapalı boru, yaǵnıy jabıq trubalı drenajlar. Olar shehir poshvonlarında eń uyǵın olan bu drenaj túri er altına yerleştirilmiş boru hatlarından oluşmuş. Yaǵnıy, qalanıń ishinde eń keń tarqalǵan hám eń kóp paydalanatuǵın drenaj sisteması bul. Hámme qalada usı sistemadan paydalanadı. Yaǵnıy, bular hesh kimge meshak bermesten jer astına qoyıladı. Sonradaki dókme ve filtre malzemeleri, yaǵnıy drenaj sistemanıń verimli çalışması ushın gúbre ve filtrme malzemeleriniń doğru seçimi önemlidir. Yaǵnıy drenaj sistemasınıń eń jańaǵı açıq kapalı drenaj dep ayttıq ǵoy, ápiwayı jabıq drenaj túrleri. Yaǵnıy bunıń ishindegi verimli, isenimli hám qolay túrdegi suw sińdiriwshi materiallardan paydalanǵan durıs, yaǵnıy sol drenaj sistemalarınan. Galerey drenajı zorlu koşullar ushın paydalanadı. Yaǵnıy zorlu koşullar, bular qıyın, qáwipli bolǵan maydanlarda, yaǵnıy, mısalı, klimatlıq jaǵınan, ne deydi, eń kóp zemletreseniya bolatuǵın, jer kóshkileri bolatuǵın aymaqlar bar ǵoy, sol gezlerde paydalanadı. Yaǵnıy shet el mámleketlerde kóbine daǵlı, tawlı oblastlar kóp, ya, sol gezlerde paydalanıwǵa boladı. Galerey drenajları özellikle kayma olduğu bölgelerde, görülebilir ve yarı görülebilir açıq hendeklerde ve yer altı geçitleri olarak özellikle dezavantajlı alanlarda kullanılır. Yaǵnıy, именно sol jer silkinisi, suw tasqınları, sel tasqınları kóp bolatuǵın aymaqlarda galerey drenajlardan paydalanıwǵa boladı. Bularda özellikle dezavantajlı dep aytıp qoyıptı. Yaǵnıy, именно sol tek ǵana, ne deydi, eń kóp klimatlıq apatshılıq deymiz ǵoy, apatshılıq aymaqlarda paydalanıwǵa tuwrı keletuǵın drenaj túri. Dikey drenaj, derin yer altı suwı ushın, yaǵnıy vertikal drenaj bular. Derin yer altı suwı ushın degen tereńlikte jaylasqan suwlar ushın, yaǵnıy tereńlikte jaylasqan izey suwlar ushın. Bular kendi bileşenleri bar, bular kuyular sistemi, pompa cihazları, depression dalgalar va uygulama alanları. Birinshisi kuyular sistema, yaǵnıy kuyular sistema bular truba sisteması bolıp jumıs isleydi. Vertikal trubalardan ibarat, yaǵnıy bir-birine jalǵamalı túrde suwlardı shıǵarıw ushın. Pompa cihazları bular kuyular sistemanıń nasos cihazları bolıp esaplanadı. Yaǵnıy bunıń gúvenli jumıs alıp barıw ushın, yaǵnıy isenimli jumıs alıp barıw ushın kerek boladı. Depression dalgalar, yaǵnıy depression voronkalar. Yaǵnıy pompa cihazları kuyular sistemanıń depression voronkalar arqalı basqarıp turıw, yaǵnıy hár bir qudıqta, kuyularda qasında jaylasatuǵın, etirapında jaylasatuǵın jihazlar, uygulama alanları, yaǵnıy paydalanıw jerleri, bular nehirden sızan suw miqdarın azaltmaq, derin yeraltı binaların korumak için. Yaǵnıy dáryalardan sızǵan suw, jańa aytıp kettik, dáryalardan uzaq waqıt bir jerge ǵana sıza beriwshi suw boladı. Yaǵnıy qanday da bir binalardıń astında sızǵan suwlar jaylasqan bolıwı múmkin. Olardı qansha drenaj sisteması menen suwlardı kachirsaq ta, ol jerde qaytadan toplana beredi. Yaǵnıy jıynala beredi. Sol waqıtlarda bizlerde usı drenaj túrlerinen, yaǵnıy dikey drenaj, yaǵnıy vertikal drenajdan paydalanamız. Túsinikli ma? Erial drenaj túrleri. Erial drenajlar, jańa aytıp kettik, jergilikli drenajlar. Yaǵnıy erial drenajlar bazı binalar ve yapılar ize suwlarından korumak için kullanılır. Yaǵnıy tek ǵana bir binaǵa, yaǵnıy bir inshaatqa, binaǵa, korumalarǵa qollanıladı. Mısal ushın, qanday da bir suw boyında jasatatuǵın qurılmalar, inshaatlar. Sol inshaatlardıń konstrukciyalarınıń uzaq waqıt bizge xızmet etmesi ushın paydalanıwǵa boladı. Yaǵnıy ol konstrukciyalar hár túrli námlikten, korroziyaǵa ushırawı múmkin ba? Sol waqıtlarda paydalanamız erial drenajlardı. Erial drenajdıń kendi túrleri bar. Alanlı drenajlar, shirikli drenajlar ve yol yarısı tabanı altındaki drenajlar. Alanlı drenajlar bular sol aymaqqa jaylasqan drenajlar. Именно sol binanıń aymaǵına, etirapına jaylasadı. Shirikli drenajlar bular lentalı drenajlar. Yaǵnıy sol aymaq hám sol binanıń ózinde drenaj túriniń jumıs islewi. Yol yarısı tabanı altındaki drenajlar bular jol tabanı, yaǵnıy jol tósemesi astına jaylasatuǵın drenaj sisteması bolıp esaplanadı. Ama bazı özel túrleri bar, havalandırma drenajlar. Ama bunlar sheherlerde çok paydalanılmaz, chunki olardı qurmaq çok bahalı. Yaǵnıy havalandırma drenajlar bular ventilyaciyalı drenajlar. Olardı qala ishinde kóp paydalana bermeydi ulıwma mámleketlerde, sebebi bunı qurıw joqarı dárejede qarjı, bahalı bolıp keledi, yaǵnıy qımbat deymiz ba? Qımbat bolıp keledi. Biraq bunı paydalansaq, eger de bul nem birikimine qarsı kullanılır, yaǵnıy gruntlardıń ıǵallanıwınıń aldın aladı. Yaǵnıy bizlerge eń úlken bolǵan dushpan bul nem birikleri ma? Yaǵnıy ıǵallar, ıǵallıq. Bul ıǵallıqtıń arqasında bizler binalarımızda hár túrli jemiriliwler, buzılıwlar bolıwı múmkin. Túsinikli ǵoy? Drenaj sisteminiń konumına kóre túrleri bar. Yukarıdaki aytqanday, ana drenaj, tevre drenaj ve periodik drenaj, kıyı drenajlar. Ana drenaj şehir alanı ize suwlarınıń etkisinden koruw, yaǵnıy aymaqlıq drenaj, jańa aytqan, ulıwma qalalar ushın. Jańa bizler ayttıq, erial drenaj ayttıq, ya, jergilikli bir bina ushın. Endi ana drenajda biz tiykarǵı drenaj, yaǵnıy aymaqlıq drenaj. Sol shehirdegi hám ize suwların korumak ushın paydalanadı. Çevre drenajı, bunlar döngüsel dep te aytamız. Bular именно sol etiraptaǵı hár bir, mısalı, kóklemzarlastırılǵan uchastkalar bar, ya? Solarǵa tiykarlanǵan, yaǵnıy ize suwlarda onlara çok kötü durum ala keledi. Sebebi, mısalı, kóp kóklemzarlastırıw uchastkaları izey suwlarınıń kóbeyip ketiwinde olar, mısalı, kóklemzarlastırılǵan elementlerge, sol, mısalı, terekler, japıraqlar, shóplerge de keri tásir etiwi múmkin, yaǵnıy duzlar. Periodik drenaj, buyuk alanlarda er altı suwı azaltma sistema, yaǵnıy biyik bolǵan, relyefi, alazları biyik bolǵan jerlerde kóbine paydalanadı periodik drenajlardan, yaǵnıy biyik alanlarda, biyik aymaqlarda dep atır. Jer astı suwlarınıń hár túrli qádirleri bolǵanlıqtan periodik drenajdan paydalanadı kóp gezlerde. Kıyı drenajı şehir, şehri nehir veya diğer suw kütlelerinen sızan suwlardan korumak için kullanıladı. Yaǵnıy jaǵalıqlar bar, ya? Sol jaǵalıq drenajı bul. Yaǵnıy sol jaǵadaǵı, mısalı, dárya jaǵasında, suw jaǵasında jaylasqan binalardıń nemlikleri qanday bolǵan jaǵdaylarda kıyı drenaj túrlerinen.